Governu la halo manipulasaun no impedimentu ba traballadór sira-nia kontratu, maibé ne'e depende ba lei nasaun Koreia nian. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hato'o asuntu ne'e relasiona ho kandidatu traballadór Koreia tinan 2023, ne'ebé halo protesta ba SEFOPE foin lalais ne'e iha Diresaun Nasionál Estranjeiru Becora, Dili. Governante ne'e haktuir, foin lalais ne'e iha kandidatu traballadór Koreia balun hato'o sira-nia ezijénsia ba SEFOPE liuhusi konferénsia imprensa, tanba tinan ida resin ona, maibé sira-nia kontratu seidauk mai. Portantu, nasaun ida-idak iha ninia regulamentu ne'ebé la hanesan, ne'ebé la'ós SEFOPE mak impede sira-nia kontratu, maibé tanba lei Koreia nian. Agora, já nega lai. Ita ninia nasaun, ho ema nia nasaun, ida-idak iha sira-ninia regulamentu. Agora ha'u haree, iha ita-nia alin joven sira, balu ne'ebé mak halo konferénsia pers, iha ne'ebá, hatete katak dehan SEFOPE maka halo impedimentu ne'e, ha'u atu hatete de'it, rai Timor ne'e, ne'e rai ne'e nia lulik, ha'u hanoin katak dehan prosesu hotu-hotu ne'e nia tuir dalan. Ema ne'ebé mak HRD Koreia, servisu hamutuk ho SEFOPE, hamutuk ho embaixada. Se ami mak halo buat sira-ne'e la di'ak, ema taka dalan ona agora. Problema ne'e mak ida-ne'e ne'e, ema ninia regulamentu ne'ebé maka nasaun nian ida. Agora ita nasaun ida mak ita bá halo intervein ne'e, ne'e problema. Tanba ida-ne'e mak ami sei husu, ha'u sei konvida ita-boot sira, ha'u sei hatudu karta ne'ebé maka parte SEFOPE, parte embaixada, hodi esforsu ne'e, depois responde husi HRD nian ne'e, ha'u sei fó fila fali ba iha média sira hodi bele hatene katak, ne'ebé ema públiku bele hatene katak dehan, oh, prosesu ida-ne'e, afinál, prosesu ne'e ne'e, ema maka ida sira la bá ne'e ne'e, razaun ne'e ne'e, ema ninia lei mak hanesan ne'e ne'e. Ne'ebé iha tempu badak, ha'u sei fasilita dokumentus ne'e, fó ba iha hotu ne'ebé maka iha Timor ne'e ne'e, hodi bele hatene katak dehan prosesu ida ne'ebé maka ita-nia alin sira foin daudauk halo protesta iha Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, sira sei ameasa tan dehan sira hakarak atu halo protesta bá to'o iha SEFOPE, bá to'o iha fatin. Ha'u fiar katak dehan ami la halo fallansu ida, buat hotu-hotu ami sei fasilita ba iha média, ba hodi média públiku bele hatene katak nia prosesu rekrutamentu ne'e hanesan. Balu ne'ebé maka uluk la bá, kuandu ita haree katak dehan sira balu merkadu ne'e de'it, merkadu ne'e de'it. Entaun, kuandu sira haree ona dehan balu uluk ita hatete dehan, oh, tinan hira-hira ona ba iha kotuk, depois sira la hetan oportunidade, sira hetan oportunidade. Balu ne'ebé maka iha tinan hira-hira liu bá, foin daudauk hetan kontratu bá fila fali. Entaun, ita hein de'it kontratu ne'ebé mak haruka husi Koreia mai. Agora balu hatete dehan fali dehan SEFOPE mak halo manipulasaun ba ida-ne'e, ne'e lae. Ikusliu, nia husu ba kandidatu traballadór Koreia atu hein ho kalma, tuir kontratu ne'ebé haruka husi Koreia mai, tanba sei iha posibilidade hodi bá servisu iha Koreia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.